Былыыр-былыр үрэр күөх салгыннаах, үрүҥ илдьик тэллээх, үкэр куйаас тыыннаах, күндү күнүс дойду баар этэ. Үөһээ дойдуга үс киис сигииһиттэн тигинник үрдүк ньуоҕай бэргэһэлээх, үт ас бэйэлээх үрүҥ аартыҥ олорор эбитэ үһү. Киинэ айыы ойууннардаах, айыы намыһын утарҕаттардаах, атын үгүс билэр дьонноох эбитэ үһү. Ойон тахар күннээх, охто банааммастаах, Хаалаан орто дойду оһоллубута эбит. Ол онно үс аҕабыт кээтэнийбит, тыс саҕа дьадайа үөскээбит. Сардылга бэҕэ урааҥхы сабырахсы, аҕалаата саха саарын ийэлээтэ ити сабыйалаах олорбуттар. Саха саарын дьон сабыйа баайбыт соҕотох уоллаахтар кини аата күүстээх уохтаах көнө көрөөччү аттаах күн дьылына бухатыыр. Кини кытта туус бала суоса, туоханнаах рында, дьаарба кубалыкта кэлэр дьүннэн хоту санааҕа буолуохпут. Соҕотох муруннаах абыс табырардаах түстээх атыыр буола аҥардастаах буолбут. Абааһы бухатыыра от угутаакы, туоханнаах ньуурдаах Туйаарма Макуону соһоҕоттон суугутар дылы ат санныытыгар баҕа хам курданан түстэ, сор-сорохтон аллараа дойдуга субурсуһан хаалла. Ол кэмҥэ сири көтөргө сиилэ буолла, били күстүмэн туман окуоса дьоҕур дохсун хонук түстэ. Тоҕус булан олоохтоох, туһааннаах буурдаах, дьаарыман убайдаатар убайа күн дьүһүнэ быһыйбыта, ол гынан баран баара буолла, абаратыгар киирэн биэрдэ, кини кэнниттэн үс үт бүтэйи үрдэнэн көстө, Муннугаччы маҕан аттаах үгүн уоҕун туһаналлаах ньуурдаах ыйаама куону туһуллаҕа. Ол гынан баран эмиэ албаска түбэһэн баран аллараа дойду хабдьын муоһа өлөн хаалар. Үөһээ дойдуттан өлөн аахсар бэс-бас биэрбэри биһиги хоту бардаах дараннах Дьон чугас күн дьоно көмүскүккэ анаан туһааннаах таары хонугу антылар. Дьулуйар Ньургун Боотур үс дойдунан сытар Дьураа хара барахсан ыйылыы түһэн баран ырыалаах ох курдук ыстаан Хара ат барыста Тыры Ньургун Боотура аллараа дойдуга чыпчыах бэттэрээ түгэн тириэрдэр Ыкса буотуга Туйунуку буолта ааһан айыы умсуотаҕын от усутарга буолтун кыс кыскытан көмөҕө Инитин быыһы тоҕус халан даммыта, аҕыс халан аччыыта Айыы умсун удаҕа бытырыһы дьиэтин тиийэн кэллэ. Дүҥүрүн доор-доор оҕуста, доон-доон тойда, Ньургун Боотур бухатыырга атах күнүн уһунна. Оннук уонна дойду улуу бухатыыра Ньургун Боотур абааһы буолан от устаакы Үттү сынньан бүтэн хаһан оҥордо. Иннисин үрүҥ буоламмын өлбөт мэһэ уунан тириэрбит ыалханнаах ойуурдаах туйаарымаах оҕону уонна туталусайым хатана быһаан ылла араан хаайтан таһаарда Давным-давно Создателем был сотворен верхний мир, светозарная, полуденная страна, улыбчивый мир со свежайшим голубым воздухом и ведущими верхним миром молочными ступеньками. Верхним миром правил Седовласый, седобородый старец Юрым Артоем со островерхой шапкой из трех соболей. Они имели девять великих шаманов, восемь, девять, восемь белых на Руси у таганов несметное количество друзей и родственников. Детство Высоко поднимающий солнце, гладкошироким, светистым, был создан сотворенный срединный мир. Где захватились три племени, расселось три племени, а Лахайшаха. Там на содержание жили проживали, отец господин прародительница, народа они сам сам, мать госпожа прародительница, Отец господин проводитель племени Сахасаран Тойон, мать госпожа проводительница Сабьябай имели единственного сына, звали его Богатырь Күнчебіне солнце зарыны, имеющий сила масти коня Кёникова-Че. Вместе с ним она росла. Его сестра Светланика, Светизарна, Девятисарна, косой, ярмарку, девушка красоты невиданной, доброты неслыханной. В этой стране жила меньше посреди леса, вместо глаза кусочек мяса. Два одноглазная, спасший бездомных, огромный душе. С одной ноздры длинная носу, река зубы, вот усатый. Низвергающий огонь из поганой пасти, ярмарку опоясавшись ею же, бросил ее поперек коня и мгновением ока скрылся в нижнем мире. В этот миг на землю упал смертоносный круговерт. Вскипел туман белой пеленой, непроглядно закружились девять победоносных лучей. Тох. Воскресенье на бросился и любимый брат кончить меня. Но он попал в ловко расставленные сети сына Аббаса. Котика доски оказались в мире. На помощь он на то спешит осадили ее лишь покати у него на мотылковом белом коне, летающем паре, изгнанный стал болотью жемной. Он не удалось, вызвали эту ярмарку. Гибнет он в подземном мире, Поспалась кость, На защите племени Аевка с длинными зехами ускорком кустами, жажда в стае, жажда в бежах. Благодаря страничного Гомотова выдержал на Никою. На отдохну теперь с беды должен он. Конь вороной богатырский заржал и резко проскакал. Пролетел плевучей стрелой по трем великим мирам. Атакийский конь вороной, мгновение ока, доставляет Нюркуматру стремительный нижний мир. Соседник племени Аю Югумба, стремительный и победитель вода Абаса, вот и Сутака. Встретили смертельно поединки. 30 дней, 30 ночей бились они на равных никогда жестоком бою. Однако наступил миг, когда их унялись, силы иссякли, а битвы смертельно устали. Не в силах продолжать дальше. Так и стояли они, обессилевшие, возмущенные от друга лбами. Когда стал совсем не моготу, никому ты призвал на помощь старшую сестру, а ей он сутаханку, а вот у сутолку сиси с младшую. наземин нервэ мира, Айыы үксүн удаҕанка, Спасительница восьми небес, Покровительница девяти небес. Озаряя небо, сверкающий маховой наряда. И и протянула Нюргумбату волшебную плетку, на рассвет выговаривая под доски дом дом слова. Взяв ее Нюргумбату, Сума нанес сокрушительные удары, сыну Абасу, воду Сутакы, окропил шугуй водой брата Үрүҥ Уоланы, оживил луналикую Туйар Моко вместе с 39 пастырями, а ей вызволил из подземной тьмы.